Azul. Gar-aneɣ aseggas, annar-agi n Buxalfa i d-tettwalim, ad ifak lebni-ines ma yebɣa Rebbi. D ayen i d-iwekked uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, i uɣmis n compétition n wass n lḥedd 16 tubeṛ 2021. Mu d-yelli ara kra n wayen-nni n diri ara iɛeḍlen i tikkelt nniḍen asenfar-agi, tarbaɛt n JSK ad turar deg-s deg useggas i d-iteddun. Ɛla ḥsab Mass Yarican, d ayen i d-iwekked lwali n Tizi Wezzu i yimḍebbren n la JSK, i d wid yemlal di taggara n ddurt iɛeddan uqbel ad truḥ terbaɛt n la JSK ɣer Lmerruk. Ɛla ḥsab dima Mass Yarican, deg wawal i d-iwwi uɣmis compétition, leɛqed n lebni usenfar-agi alamma ifuk yella-d d tkebbanit n Cosider ɣef teɣzi useggas. Akken qqaren at zik, am nɛic ad nwali annar-agi-ni ifuk ara yettawin azal n 50,000 yemferrǧen, anda ula d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer tezmer ad tetturar timliliyin-ines deg-s. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.